just say, no, this can't happen to me? Did you rush to the phone to call? Bienvenidos a Miss Mojo Español. Hoy vamos a ver 20 canciones que en vista de los oscuros acontecimientos que ocurrieron tras su lanzamiento, ahora provocan escalofríos. Runaway Train, Soul Asylum. Esta canción de rock alternativo de los años 90 comenzó como una canción de Soul Asylum sobre la pérdida y la desesperanza. Call you up in the middle of the night, like a firefly without a light. Pero una vez que se convirtió en un tema sobre jóvenes desaparecidos, se transformó en algo mucho más grande. Se convirtió en un salvavidas para las familias y ayudó a algunas a reunirse con sus seres queridos. Eso debió haber sido una victoria absoluta, ¿verdad? Pues las cosas se ponen oscuras. Mientras que algunos menores fueron encontrados, otros habían sido víctimas de crímenes horribles. Runaway train, never going back. Long way on a one-way track. Algunos regresaron a las situaciones de las que querían escapar desde el principio, y trágicamente algunos ni siquiera fueron encontrados. Lo que se pretendía que fuera un acto de bondad se convirtió en un inquietante recordatorio de las consecuencias reales. Ahora, cuando escuchamos la voz de Dave Pirner, no solo sentimos tristeza, sino también el peso de las historias llenas de pérdida y desamor. Runaway train, never coming back. Runaway train, tearing up the track. Killing in the Name, Rage Against the Machine. En 1991, Rodney King fue brutalmente golpeado por agentes de policía, lo que provocó la indignación en todo Estados Unidos. Entonces, Rage Against the Machine canalizó su propia furia en Killing in the Name, una canción que denunciaba la brutalidad policial y el racismo sistémico. Era cruda, poderosa y un grito de guerra para las personas que sentían que el sistema estaba en su contra. Más de 30 años después, vemos los mismos titulares, el mismo dolor y las mismas protestas. En 2020, la muerte de George Floyd demostró lo poco que habían cambiado las cosas. Si la indignación de entonces y algo tan poderoso como esta canción no pudieron cambiarlo, eso dice mucho de lo profundamente arraigado que está el problema. Lo más inquietante es que esta melodía sigue siendo relevante en la actualidad. No Rain, Blind Melon. Aunque se inspiró en la depresión y el sentimiento de aislamiento, No Rain de Blind Lemon no es del todo un himno oscuro. De hecho, el ritmo alegre, la letra juguetona y las imágenes de una niña con un disfraz de abeja que finalmente encuentra a otros como ella, le dan un aire esperanzador. Esa esperanza se desvanece cuando recordamos que el cantante principal, Shannon Hoon, murió de una sobredosis pocos años después del lanzamiento. Y eso no es todo. Su pérdida duele aún más, sobre todo porque la banda nunca se recuperó. No pudieron encontrar un sustituto y finalmente se disolvieron 4 años después de su muerte. Lo que antes fue un himno peculiar para sobrevivir a los días grises, ahora conlleva el peso de una pérdida real. Last Goodbye, Jeff Buckley. Cuando Jeff Buckley escribió Last Goodbye, era simplemente una canción sobre desamor sin pretender presagiar nada. This is our last goodbye. I hate to feel the love between us die. En ese momento, él estaba vivo y construyendo una carrera prometedora tras el lanzamiento de Grace, pero en mayo de 1997, después de que su banda se reuniera con él en Memphis, se fue a nadar al río Wolf y nunca regresó. Su cuerpo fue descubierto semanas más tarde por los pasajeros de un barco fluvial. I'll only make you cry, this is our last goodbye. La muerte se dictaminó como ahogamiento accidental
y así sin más, el cantante se fue con solo 30 años. Ahora, Last Goodbye es más una canción sobre desamor. Es una despedida involuntaria y escalofriante a un artista que se fue demasiado pronto. No es de extrañar que muchos ahora la vean como un mal presagio. And the memory of our sides that it's over. Live Forever, Oasis. La letra dice, tú y yo vamos a vivir para siempre. Irónico, ¿no? We see things I'll never see. El himno más optimista de Oasis viene de dos hermanos que ni siquiera se soportaban. Las peleas de los Gallagher eran legendarias, un torbellino de insultos, puñetazos y batallas de egos. En 1994, una famosa pelea supuestamente incluyó el lanzamiento de una pandereta, y eso fue solo el comienzo. La disputa no hizo más que intensificarse, y se prolongó durante años hasta su inevitable separación en 2009. I don't really wanna know how you got it, girls. 'Cause I just wanna fly. Así que aunque Live Forever rebosa de esperanza, es difícil no escuchar la sombra del caos de los hermanos resonando detrás de la letra. Afortunadamente la banda se reunió y comenzó una gira de conciertos en 2025. Esperamos que esta vez sí vivan para siempre. Bittersweet Symphony, The Verve. ¿No te parece que una canción se vuelve más oscura una vez que conoces el drama detrás? Eso es exactamente lo que ocurre con Bittersweet Symphony, de The Verve. 'Cause it's a bittersweet symphony that's life. A simple vista es una canción sobre las dificultades de la vida envuelta en melodías de cuerdas, pero tras bastidores se convirtió en una pesadilla. The Verve había sampleado una versión orquestal de una canción de los Rolling Stones y pensaron que habían obtenido los derechos. Lo que no sabían era que Alan Klein, el ex-manager de los Stones, tenía los derechos de publicación. No change, I can change, I can change, I can change. Klein intervino y despojó a la banda de sus regalías. Durante años, el éxito de la canción fue una broma amarga, amada por todo el mundo, pero sin beneficios para sus creadores. No fue sino hasta el 2019 cuando Mick Jagger y Keith Richards finalmente le devolvieron los derechos y las regalías a Richard Ashcroft. Hurt, Nine Inch Nails. Hurt de Nine Inch Nails ya es de por sí una canción oscura sobre la autolesión y la depresión. Algunos la interpretan como la rendición del protagonista, mientras que otros la ven como una elección para seguir viviendo. En cualquier caso, la canción te llega más al corazón cuando conoces las dificultades de Trent Reznor con el abuso de sustancias, la depresión y el hecho de haber estado a punto de perder la vida. De repente, Hurt parece menos una canción y más un reflejo crudo de su realidad. Luego llegó la versión de Johnny Cash, llena de sinceridad y cargada por el tema del paso del tiempo. I hurt myself today to see if I still feel. Su interpretación casi parece una despedida y resuena aún más al conocer su propia historia con el trastorno por consumo de sustancias. Trágicamente, Cash murió pocos meses después, lo que convirtió a esta canción en una de las más desgarradoras. And you could have it all. My empire of dirt. Doll Parts, Whole. Cuando Courtney Love escribió Doll Parts, su intención era capturar el dolor del amor no correspondido y el miedo al rechazo. Yeah, they really want you, they really want you, they really do. Francamente hubiéramos preferido que siguiera siendo así. Desafortunadamente, tras la muerte de Kurt Cobain, la canción adquirió un matiz mucho más oscuro. De repente, la letra parecía menos una confesión y más un vistazo al dolor y la pérdida. Sin embargo, el legado de la canción es complicado. Someday you will look like I.
El caótico matrimonio de Cobain y Love era bastante conocido, y en los años posteriores a su muerte surgieron teorías conspirativas, incluso algunos acusaron a Love de estar involucrada. Aunque nunca se demostró, esas sospechas junto con el trágico final de Cobain podrían afectar la forma en que los oyentes entienden Doll Parts. Hoy en día, es una canción llena de controversias, tragedia y el complejo vínculo del amor con el dolor. The Reflecting God, Marilyn Manson. Probablemente muchos oyentes interpretan The Reflecting God de Marilyn Manson de diferentes maneras. Sin embargo, una cosa es clara, es provocativa e inquietante, independientemente del significado que le des. La canción en sí ya está llena de controversia, pero en vista de las acusaciones que surgieron contra Manson a principios de 2018, adquirió un peso aún mayor. Varias mujeres, entre ellas su exnovia Evan Rachel Wood, presentaron denuncias por abuso. Aunque fue absuelto de los cargos penales, la ola de acusaciones probablemente cambió la forma en que muchos ven al artista y su obra. Para alguien que se presentaba teatralmente como un dios, ¿cuánta de esa personalidad se filtró a la vida real? Suicide Blonde, In Excess. Solo el título de esta canción ya resulta siniestro, aunque no trate sobre quitarse la vida. Tras la muerte de Michael Hutchence, los fans no pudieron evitar verlo como un inquietante presagio. Su espiral descendente comenzó en 1992 después de que una violenta pelea lo dejara con una lesión en la cabeza. A partir de ahí, muchas cosas cambiaron para él, y la espiral se agravó con el trastorno por consumo de sustancias y la creciente presión. En 1997, Hutchence fue encontrado muerto en su habitación de hotel en Sydney, y el forense dictaminó que se trataba de una muerte por ahorcamiento. Con un final tan trágico, es posible que algunos de nosotros nunca veamos esta canción como una simple melodía sexy. Está manchada para siempre por lo que le siguió, sobre todo porque fue la última canción que Hutchence interpretó antes de su muerte. Come As You Are, Nirvana. El líder de Nirvana, Kurt Cobain, era muy conocido por su estilo de composición oscuro y generalmente críptico. Esto, combinado con su agudo instinto para los ganchos pop al estilo de los Beatles, cautivó la imaginación del público, junto con la sólida maestría musical del bajista Chris Novoselic y el baterista Dave Grohl. Come As You Are es un brillante ejemplo de esto, ya que combina todas las características mencionadas ejecutadas con maestría. La muerte de Cobain en 1994 devastó no solo a los fans de la banda, sino a los melómanos que buscaban respuestas en las letras del cantante de Washington. Una vez más, Come As You Are destacó dentro de la discografía de Nirvana, en gran parte por su estribillo trágicamente premonitorio, en el que Cobain declara que no tenía un arma. Age Ain't Nothing But a Number, Aaliyah. Solo tenemos dos palabras que responderían a cualquier pregunta que puedas tener. R. Kelly. La prodigiosa adolescente de R&B pop, Aaliyah, fue acogida por el mismísimo flautista de Hamelin en una relación de mentor-discípula, que pronto se deterioró y se convirtió en algo mucho más siniestro. Se casaron en secreto mientras trabajaban en el álbum debut de Aaliyah, que comparte título con esta canción en 1994, pero el matrimonio fue anulado al año siguiente por sus padres, debido a su edad en ese momento. Saber algo así lleva a los oyentes actuales a escuchar Age Ain't Nothing But a Number bajo una luz diferente y desagradable. Bump and Grind, R. Kelly. But my body's telling me yes.
¿Recuerdas a Kelly de la entrada anterior? Como supondrás, se metió en aún más problemas cuando convenció a una menor de edad para que se casara con él. Aunque Bump and Grind de 1994 podría haber funcionado como una petición juguetona, aunque profundamente cursi, para eliminar las inhibiciones de una posible amante, la conducta de Kelly en las décadas siguientes hace que la canción se interprete como el manifiesto de un abusador en serie. Acusado de casi 30 años de conducta indebida, el gigante del R&B fue procesado y arrestado en 2019 por cargos federales de crimen organizado y tráfico de personas, lo que convierte a Bump and Grind en una prueba de resistencia para los oyentes. 30 years of my career! Y'all trying to kill me! You're killing me, man! This is not about music! Nutshell, Alice in Chains. Al igual que Kurt Cobain, su contemporáneo, el líder de Alice in Chains, Layne Staley, luchó contra el trastorno por consumo de sustancias y problemas de salud mental continuos. Esto se reflejaba en sus composiciones, que generalmente daban lugar a letras crudas y vulnerables como la de Nutshell, un tema poco conocido del EP de 1994 de la banda, Jar of Flies. El cantante falleció más tarde por una sobredosis en 2002, lo que hizo que la letra de Nutshell, ya de por sí muy personal, tuviera un impacto aún mayor. Trágicamente, Staley no fue el último miembro fundador de Alice in Chains en perder la vida de esta manera. El bajista original Mike Starr murió en el 2011, también por sobredosis. Jerry Cantrell, guitarrista y vocalista suplente de la banda, ahora le dedica las interpretaciones de Nutshell a sus compañeros fallecidos. Suicidal Thoughts, The Notorious B.I.G. Don't make sense going to heaven with the goody goodies dressed in white. I like black Timbs and black hoodies. Incluso en vida, Biggie Smalls hizo de la muerte un tema integral en su música, como lo demuestran los títulos de sus dos álbumes, Ready to Die de 1994, Life After Death de 1997. Un claro ejemplo de esta oscura canción del primer álbum. I wonder if I died, would tears come to her eyes? Forgive me for my disrespect, forgive me for my lies. Biggie describe su propia versión infernal de It's a Wonderful Life, en la que el rapero fantasea y reflexiona sobre su propio fallecimiento. El ícono del hip hop fue asesinado a tiros poco más de 2 semanas antes del lanzamiento de su segundo disco, lo que convirtió a Ready to Die en el único álbum de B.I.G. publicado en vida. Forgive me for my disrespect, forgive me for my lies. My baby mother's 8 months, her little sister's 2. Who's to blame for both of them? So Many Tears, Tupac. Back in elementary, I thrived on misery. Left me alone, I grew up amongst a dying breed. Al igual que su archirrival contemporáneo Biggie Smalls, Tupac Shakur parecía estar obsesionado con la muerte. Esto se daba sobre todo en el contexto de la violencia de las pandillas de Los Ángeles, que él lamentaba con frecuencia, pero generalmente pensaba en su propia muerte. So Many Tears destaca en el catálogo del rapero por cristalizar los temas que solía tratar. Cabe destacar, en la canción, Tupac aborda sin rodeo su deseo personal de acabar con su vida. Como señala Chio H. Cooker, de Rolling Stone, So Many Tears trata de la violencia sin sentido que marcó su infancia, pero también los demonios internos que amenazaban con consumirlo, echando su conciencia como perros del infierno tras la pista de un músico. My life is in denial, and when I die, baptized in the eternal fire, shed so many tears. Pretty News, Soundgarden. En lo que se convirtió en un patrón desgarradoramente común para los líderes de bandas grunge, la muerte del cantante de Soundgarden y Audioslave Chris Cornell fue prematura. Se quitó la vida después de un concierto en Detroit en 2017. Si bien Like a Stone de Audioslave puede impactar más a los fans de Cornell, que aún están de luto, Pretty News llama la atención por su desafortunada asociación con el método que utilizó para acabar con su vida. Sin embargo, aparte de eso, la canción no da ninguna otra indicación de ideación.
Cornell describió una vez Pretty News como una mala idea atractivamente empaquetada, algo que al principio parece genial y luego vuelve para morderte. Morphine, Michael Jackson. Aunque el rey del pop había experimentado antes con estilos musicales más pesados, Morphine destaca por ser un tema groovy, distorsionado y casi industrial que nos recuerda a Nine Inch Nails de Trent Reznor. En línea con las composiciones de Jackson durante los años 90, Morphine es una crítica mordaz al escrutinio de los medios de comunicación sobre su vida personal y actúa como una apasionada súplica por parte del cantante en favor de la privacidad. Relax, this won't hurt you before I put it in. Aunque ya era difícil de escuchar al momento de su lanzamiento, adquirió un matiz aún más oscuro tras la muerte de Jackson en 2009, como consecuencia de una intoxicación aguda por propofol. Posteriormente se dictaminó que se trataba de un homicidio involuntario por parte de Conrad Murray, su médico personal. He's trying hard to convince her to give more of what he had. Satisfy You, Diddy feat. R. Kelly. Yeah. De alguna manera, dos de las figuras más importantes del hip hop y el R&B de los años 90 resultaron ser dos de los villanos más siniestros de las últimas décadas. En un giro de los acontecimientos totalmente predecible, pero aún así aterrador, su colaboración en Satisfy You ha envejecido, bueno, tan bien como cabría de esperar. Caress your frame, get them worries off your brain, girl. I'm in your corner, do what you want, it's your thing, girl. Sobre una muestra instrumental apenas modificada de I Got Five on It de Lunis, Kelly y Sean Diddy Combs le suplican desesperadamente a una persona que les interesa románticamente que termine con su pareja. Conocer el alcance de la mala conducta de los músicos te hará estremecer después de los hechos, en particular con la afirmación de Combs de que tiene la sensación de que no puede irse. ¿Cuál de estas canciones te resulta más inquietante ahora? Cuéntanos en los comentarios y no te pierdas estos otros videos de Mismo Yo Español.